Merhaba, ben Profesör Doktor Esra Eryaman. Bugün horlamadan bahsetmek istiyorum. Erişkinlerin %45'i ara ara, %25'i neredeyse her gün horlar. Dolayısıyla önemli bir şikayettir. Horlama aslında üst solunum yollarında, yumuşak damak ve küçük dilde dokuların sarkmasıyla ve titreşmesiyle ortaya çıkan bir sestir. Burada her şey burundan başlar. Üst solunum yollarında tıkanıklık olduğu zaman akciğerlere hava gidebilmesi için adeta akciğerler havayı emerek çekerler. Ve bu da üst solunum yollarında sarkma ve daralmalar oluşturur. Bunun sonucunda üst solunum yollarında direnç sendromu oluşur ki bu uykumuzda horlama ile birlikte minik minik sıçramalarla devam eden bir uyku düzeni şeklinde ortaya çıkar. Burada kesinlikle horlama vardır. Fakat oksijende, vücudun oksijen oranında azalma yoktur. Nefes durmaları yoktur. Gün içinde biraz yorgunluk olabilir ama ciddi olarak kalbe bir zararı yoktur. Bu durum ilerledikçe bu sefer çok daha ciddi bir durum ortaya çıkar. Bu da uyku apne sendromudur. Uyku apnesinde nefes tamamen durur 5 saniyeye kadar. Ve bu sıklıklar gittikçe artabilir. Bu sefer vücudun oksijen oranı düşer, akciğerlere yeteri kadar hava gidemez ve dolayısıyla kalbe bağlı hipertansiyon ve akciğerde pulmoner hipertansiyon dediğimiz ciddi hastalıklar ortaya çıkar. Dolayısıyla çok önemli bir hastalıktır ve bunun ilk belirtisi horlama ve uykuda nefes durmalarıdır. Horlama ve özellikle nefes durmaları olduğu zaman ilk gidilecek yer kulak burun boğaz uzmanıdır. Çünkü biz muayeneyle bütün üst solunum yollarını muayene ediyoruz. Burunda bir daralma varsa görüyoruz. Küçük dilde bir büyüme var mı, sarkma var mı? Dolayısıyla üst solunum yollarının tam muayenesini kulak burun boğaz uzmanı olarak yapıyoruz. Bunun tedavisinde ise öncelikle yani birçok tedavisi var. Kilolu hastaları sevmeyiz vesaire ama bunların yanında son yıllarda bayağı güzel ameliyatlarımız oluşmuş durumda. Çünkü biz 35-40 senedir horlamaya emek veren bir dalız. Burundaki tıkanıklıkları mutlaka çözmemiz gerekiyor. Çünkü işin esası oradan başlıyor. Daha sonra yumuşak damak bölgesinde çeşitli sarkık bölgelere göre son derece kolay, anatomiyi bozmayan, fonksiyonel, kolay tolere eden ameliyat çeşitlerimiz var. Dolayısıyla horlama aslında çok önemli bir hastalığın ön belirtisi olabilir. Kesinlikle bunu ciddiye almak gerekir ve gerekli uzmanla yani kulak burun boğaz uzmanlarıyla görüşmek gerekir.